velocidad y todavía salvaje. Sabe que tu abuelita cacha aquí toda su vida diaria. Y le llega al pincho que el doctor le había dicho que hay fallos en su vía vaginaria. Ay, en su vía vaginaria. Ay, en su vía vaginaria. Pero tú sabes que tu abuela cacha hasta con pingas imaginarias. Tu abuela cacha con varias. Tu abuela cacha con varias. Alucina que tu abuela, tu vieja, la nació por cesárea. Yo le quito la gorra para poderte admirar. ¿Sí? Que no tiene el talento y que corra cuando Omega se pone a rapear. No lo puede porque existe la porra que Omega le puede aquí gritar. Pero tu abuelita es zorra, loco, y eso nunca aquí va a cambiar. No va a cambiar, pero yo tengo el estilo mano arriba que lo voy a disparar. Sabes que yo tengo el estilo para eso, sabes que la gente ya lo va a representar. ¡No van a ganar! ¡No van a ganar! ¡No van a ganar! ¡No van a ganar! ¡Ya me caché a tu abuela y nos vamos a casar! El padrino, no me hable de padrino, que tu abuela como 50 veces ha hecho su quino. Ha hecho su quino 50 veces, hace estupideces, tu abuela se mete un trocho y la baja viendo la FMS. Eso está bien, porque tu abuela es fumada y también me da el don. Tu abuela es fumona, me dice, pasa, jugamos tutti frutti y me da el panetón. Porque para mí que tú no suenas de campeón. Se la cachó él, el gritón y el organizador. ¡Oh! Y el organizador, tú eres maricón, porque te dan el micro y agarras al toque maricón. Te pareces a tu abuela, eres recontra copión. Pero ¿por qué no le metes de nuevo? Parece que tu abuela... ¡No, abuela, se va a chocar mi tinta! ¡Cállate la boca! ¡Está mucho más pinta! ¡Que no me dejo nuevo porque te solo para que lo arremoto la mucha mala leche que me tinta! Es que tú sabes que yo soy adicto. Agarro el micro así. Tu abuela da clases. Me tomo chocar micro. Pero eso está mal. Me interrumpes, eso está mal. Tu abuela también me interrumpe. Me dice, te cacho yo porque soy la local. Esta abuelita se volvió cachera y se volvió ramera cuando a los 5 años le empezó a tocar su tío. Pero tú sabes que yo tengo el estilo representa independencia. ¿Sí? Tu abuela hace tantos tríos que a Movistar y a Claro le hace competencia. Porque después de conmigo la regla de 2020 y yo te estoy cambiando de ruta. Si es que me trago es normal, porque tu abuelita lo ejecuta. Es Villa Salvaje, más conocida. ¿A cuánto se vende? Creo que era de Lucas. A de Lucas, pero yo tengo la rima. A de Lucas, pero yo tengo la rima. Tu abuela me chupa la pinga y yo le digo, a su madre Tilín, te ganaste tu china. Este solamente es patético. Tu abuela me dice, oye loco, cáchame, dame solamente 20 céntimos. Ya, pero tengo el talento más bueno que el espanto. Porque date cuenta, te dejo la mente en blanca. Me dice que eres bueno, pero lamentablemente tu abuelita no sale ni para la cancha. Se queda en la banca, tiene mente blanca. Sabes que le gusta que el estilo que le espante. El bien cachera le metió la vacuna, el rompe puta. Ese niño del movimiento naranja. El movimiento naranja, tu abuela tiene una zanja. Por eso que yo la rima, no hable de naranja, que tu abuela vende mandarinas. Oye, tú estás mal. Tu abuelita es tan alaraca que vende mandarina en naranjal. Pero más de lo que me está hablando, que tengo el talento muy bueno, lo estoy interpretando. Tu abuelita los tonos va
marihuana para Dando. Le gusta el freestyle, el que se frena la vagina y en los tonos ahora se ofrece de DJ. Mi abuela la discoteca para Dando marihuana, pero estoy viendo. Mi abuela la discoteca da marihuana, pero tu abuela para pidiendo. Y encima, esa es la cosa. Le digo que no y la concha de su madre me persigue al baño, es recontra carnosa. Pero tú eres una ramera, tú cualquiera que no puede conmigo, porque a tu abuelita yo la dejo en la sala de espera. Ella es conocida, rebelde, activo como cualquiera, porque la protege Cacho contra un clan, porque esa pendeja era la gata fiera. Pero no puede conmigo, no te escrito, no me hables de trébol porque yo agarro el micro. No me hables de trébol, oye niñito, tu abuela le quito el trébol al duende maldito. Por eso tú sabes lo mejor. Y tu abuela para apagar su luz al duende maldito lo dejó sin oro. Está bien, tu abuelita se quedó en agua sin el mar. Pero como no tenía para pagar, la pendeja acudió. La pendeja cachó con el de Zayatal. Porque date cuenta que ella se deja mal. Está en silla de ruedas. Ahora como chucha le voy a dar danal. Oye, la batalla para qué hora termina, para qué hora termina. Es que ya me aburra su rima. Ya nos despedimos, estamos en Lima. Ya se viene verano, ya tu abuela no la dejan entrar a las piscinas. Han puesto su foto afuera y han dicho, esta abuelita se orina. Sí, sí, abuelita se orina porque tenía falla. Pero date cuenta que no puedes loco porque te hago una loca cada vez que lo rimo en la batalla. Tú sabes que tu abuelita para en las motos. Si con chica y su moto rebotaba, huevón, cuando estaba cachando y apareció un terremoto. Parecía un terremoto, parecía un terremoto, pero tu abuelita ha mirado el quinto escalón. Ahora escucha que lo coto, ahora escucha que lo coto, ahora escucha que lo coto. Tu abuelita alucina que a Keiko le dijo, Keiko, yo te doy mi voto.